Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Taha pē ʻa e fakamaau. Potu folofola, Sēmisi vahe 4 veesi 12. ʻOku taha pē ʻa e fokotuʻu lao mo e fakamaau, ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku ne mafai ke fakamoʻui, pea ke fakaʻauha. Ko hai tū koe ke ke angaʻi ho kaungāʻapi? ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, mālō hoʻo kei tataki ʻeku fononga he momeniti kotoa pē. ʻOku ou fakafetaʻi ko e lava atu e ngaahi ngafa fatongia ʻo e ʻaho, pea ʻoku ou ʻilo pau ko koe Sīsū ʻoku ta fononga pē mo koe. Fakafetaʻi foki ko e fakahinohino mo e akonaki kuo ke ʻomi maʻaku he ʻaho foʻou ko eni. Ko e fakamaau ʻo e māmani ko eni ʻoku taha pē. Ko koe pē ia ʻEiki. He ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, ʻa koe tokotaha pē ʻoku ke mafai ke fakamoʻui, ke mafai ke fakaʻauha, ke mafai ki he meʻa kotoa pē. Ko e taimi pē ʻoku ou kapa ai ke u fakamaau, mahino ia ʻoku ou ala atu au ke u toʻo mai ʻa e mafai ko ia meiate koe. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ʻEiki, kuo ngali fie matamuʻa ʻa ʻeku tōʻonga ke u fakamāuʻi e kakai kehe ʻoku ʻikai ko haʻaku ngāue ia ke fai. Mālō Sīsū e maʻu fakahinohino mo e akonaki maʻaku. Tuku ke u fononga mo ia, fakapapauʻi ʻeku moʻui, he ʻikai te u fakamāuʻi ha taha. Ko e fakamaau, taha pē. Ko koe pē ia Sīsū. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālie ko e fakahinohino e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻa hono tala mai he folofola, ko e fakamaau, ko ʻa ʻEne ʻAfio pē, Sīsū Kalaisi. He ko ia tokotaha pē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui, mafai ke fakaʻauha, ʻoku ne mafai ki he meʻa kotoa pē. Taimi ko ē ʻoku tau feinga ai ke fakamāuʻi ha taha mo fakaangaʻi ha taha, ʻoku tau ala atu leva tautolu ʻo toʻo mai e mafai ʻa e ʻOtua. Tau ō atu kitautolu ʻo toʻo mai ʻa e meʻa ʻoku ʻikai totonu ia ke tau ala ki ai. Pea hangē ko ē ʻoku ngali fie matamuʻa ʻetau tuʻu atu ke toʻo mai e mafai ʻa e ʻOtua ko e fakamaau, ka ʻoku ʻikai haʻatau totonu ki ai. Pea pehē mai leva ʻe he folofola ia, ko hai tū koe ke ke angaʻi ho kaungāʻapi? Kaungā taau pē mo koe Sīsū. Ko e uki ia maʻau mo au, ʻoua te tau ō ala pe fai ʻa e fakamaau mo e angaʻi hotau kaungāʻapi, he ʻoku ʻikai ko haʻatau fatongia ia ke fai. Tuku pē ki he ʻOtua, ko ia tokotaha pē ʻoku ʻaʻana ʻa e ngāue ko ia. Tau takitaha nofo pē ʻo fai ʻene ngāue, mahuʻinga ange ke te nofo tauhi hoto fāmili, nofo pē ʻo lau e folofola, lotu mo fafanga pē hotau laumālie. Talamonū atu, ngaahi ngāue mo e fua fatongia kotoa pē, manatuʻi ai pē, ʻoku ʻikai ko haʻatau fatongia ʻo tautolu e fai fakamaau, ko e ngāue ia ʻa e ʻEiki tokotaha pē. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.